Biamo no mogusio mito nanda se kwa beta. Incheno yo mino omugambi mbiro ngokora to murobeli bwo bosemi oyogo chakire wiki. Lero igonate banga igonkobeka chianga chia sport. Egekogera egentekia ya chiregusi. Ekeronkobeka chianga chia sport. Nekere egentekia ya chiregusi. E holiday ya Easter ntobwate omucheso goroku rugby 7 oletirwe osongo ya ito. Egente kyo gyatwaga chererieta narorekero mokora shabana ya ito ya chiete ya chire andonzi igo mukumuka mwespi mwachororo ekine kyoro kyanga ki omugusi ochakire kurwanira omugusi omwabo ngakiende ntwachiete masaku na rugby 7 ya ito. Abagusi to kaimuka kurunyoro bya bande Mombasa abande wapi abantu bakamanya kanyora matoka koniwa chinsaka guchiga chi abukato guchiga ebinte birango atina mapera bigaichura abantu bakobona ninga kia bagusi batego kabozi ngakito tategoke kobono egento kerekemo kengecheti nande kegecheti abantu abange abakenya na abandi nakiritusi mikuru diaspora bakaboliga ingorenge koga na isimo omo emechese chiorganize chine ne challenge emechese ya rugby 7 ya chete gusi ningo ngamanya konyora na tumiru eliete limo likoro kunga kiba Anthony Kibagendi ogokoro visio mo deputy president Anthony Kibagendi ekero kwale gokole bintebi egento ndate nkobolia kemo nek abantu bande kero mucheso chire so babona bane karanto bakwenda Nyeri abande bachire Nakuru abande bachire Mombasa unatuachite masaku organize specifically once people alenga bakamba intu tuachite orgo na oita chinkobi na bintu bito bike bone kerege giachite Kibagendi naye nkobolia omonte youth otari kuri organize youth chamino Kibagendi ankwa gwe ekero guchiko toletera chipukisi otoletere charango nganebo bagocha gukora entertainment na bagocha koba GMC ndate nkoboliga Kibagendi ngayi omonto buna nyampane bachagete ebipindi ebikongo bachiete roga mugakoli no nyogo tire Fred machoka ngayi achiete ogotoletera babo chipukizi na charango inchongera ngayi narenge kwandore the platform chinyinge ngokorobo MC ngayi babo professor Tupato bale ngayi bachiete omongna getena ngayi achiete Nyamioro ngayi achiete marangeti ngayi bachiete chintateina chinkomuna babo mombinya ngayi bachiete ekeroko rabantu bagokura ngui nonya ntoka maitira gipieyo ekeroko nyoro monta omonto mino Kibagendi yebe mepire betetese kabisa ko urenga goal ekekara goal yerondo nyigu kwa igu monto libwe likono manya gateba ngakiabere abangina baminto siroli maedia ngombe nyamagorane siroli maedia abantu wateri abantu ogotera koli banchete oseba manyete abantu bonsi getigia ya changamuka ayoga chigotolike babo chipukizi bache gukwanira babo maokoro bache gukwanira bagaka bakoro ebisongo nebiswaye charango taguisa neganechi advert yagokora kuruchi abo shinda mamilioni chomoka na ndai abali chajirisho abali wapi na kiye kora buna boni gaba sandi baita bange togo tikotema ngaki ya to chamo toleto ni stand up comedy aba ikunyo muino wao sikinya mpira atumeke goba bwate comedy ya baba uziba go chamo abantu baba go chamo bakwane bintu byabo indunto bwate stokumerana ngakato kanye tuleti night esakasaka night ntubwene te kumanya sto cha yakora baba te bangaki nano mugakoli atebete ngumusikine lyogo omugako lya ndengu musikine lyogo ekeroko gokiwa entertainment amatuko gako na comment kana amangi asese alinya sako ete aya Kibagendi aya umanye kurwororo otiga bangi na baitomba bese kwegokia ebichane bite bikembi bese kwegokia unabona keroko nyora ama ngana mangi na roro yegezongo omugusi yako tebanga chagankoba gego ake ndika akorete lyete lyomugusi yaseke lero tu bata jeirenze otobatinda ite igerie tomoko Kibagendi binte byaye nkwana kobi honestly yani uguchikotoletera abantu kurusika alia chibese chitangana bese abana igwetera ne chindagera mugo chigo chakulie gwororo ntugwete binto mokorete security ntugweta so ruseti amangane chitende ntugweta so karuseti amangana transport amangana security Kibagendi gwatolete down lakini ndate ngosomerega ankyo egekora bono ntugwete na ntuchi stadium cheito kuzialia egetobune kenge chekebe na ndiko sekero kende ne tabekyo ne abansiasa beka abantu baitu mutwe egere na barabo banyoraga ntukariga kegagocha egeko rugby 7 tali muchezo ko korugunya makoro to malia goje yeme kuboma iga kianungume no oino muchezo boni ga safari como sponsorete chibe chire igoro bobe lakini ayo ga choose kolina abantu baisiko bana njena reko tebiga
esengenjo abantu nabo barerete ng'aki tokwanire kibagende mobori ng'aki Anthony Kibagende bantu mbayo bari gocha gotenera kubwata rikonde elio gotororo toichire ngitogokora gware kurabori orakora nonye bagoteba ng'aki soul searching orabori nga mogusi onde nare tubwate oranyare gose kigetie kegima akwane gesongo ne geswali gwatira ne kegusi o gwatira na kukore gento kingenjo ekero tokora le bintu byachira na bono zero campaign beyond zero campaign bogera jaranga ogakoirwa kwaro gwatira ne kegaroro okoigu Rift Valley yabo stupid bairwa okoigu mkwera ne moino ga Machakos koigu kamwana kali ga goteba nga igere yero gere puru nga kimoko ra mumanya nga nairo nyatingo twara tingo beka chianga kurugoro bakanze chire chia yero igonki nataka ngotebi nyamba no minto oyonde Kibagende minto ankyo okonyora libaga bone lio kubanga ebinto nayere tumugusio mino pamoja inkagerete lio geli bono kwali gulenga nonye gwakorete gwaterereti ndomaite gento gwakorete lakini tobase kuirorera nga kiende na mugusio ndenero chikonyore opportunity bone igo yokubanga ebinto byaito leta bagusi pamoja enga kiera nyare kana bya buna boniga ekeronda ali naro leo sene deputy governor ya Kisii mangi nanjite michezo sana na nanjite koleta abantu baitange mangi ne kijana egekekere below 50 years ekeron korra ko myako chali na ngoda ngi omuntu oli omo chali bubusi ayo oli okochora letera ngi iga choro mugaka mangi ne deputy governor nye chore ga litoke na moino ga nyechera abukato iga obosio mangi go ikochoru na ya deputy governor yaito ochoru gose ne tunda nyanya o mwana ichiri bwisano mangi to gonyo kotonyora tole to goitira chingo bigwa to chiri bwisano lakini omwana bano buno yogo kwerigeri einera talent mangi ga chori litoke lito mororo nere na bakora ngaki bamitu ne patriotic ya gusi aba ebiongozi bune bitoko kwa ntobwate the young sports minister oyo tene ni kwegazira ga cheta na ndentolo na matumaini ngana chairane abana bono buna bali kutoche bako empowered we feel proud of them so igon kinare go korera ngoteba abantu bali muwarerete mu SP mugateba ngaki Kibagende ndio minto otachire sikolia isanza mosomera na bali bande bigo chigokoro guchi mutwe asaboniga twagwanjeire gendero murobiri lakini gokonyora nga 22nd ridi kare finals abo kuturangeri auto testing abana inchi barore ngaki na maene ntubwata bagusia bakongu GMC bara endia moyiga paka abantu bakoke yamuna singe jumwa bere mogo ntegerera na Kibagende namanyire kwegule no mwana nori mwale ko banganere namanyire mwegule na abantu bali diaspora na bari represent na mwatebete bari representing umurobiri bo basemia no mugambyo mbiro kwanira abantu baitu to chamo biyamuna singe jumwa ngeli bageli yabene na kwanira mangana raki 7 na abantu baitu muchorora sobonge mu support team yetu ninjo yo mino mugambyo mbiro biyamuna